श्रेयो हि ज्ञानमभ्यासात्. श्रेयो हि ज्ञान, you have to join. Hi jnana. But nya, there is no G or N sound. Ga na palakakurdu, nya. Shreyo hi jnana mabhyasat. Bhya mahaprana. Jnanadhyanam vishishyate. Jnanadhyanam. Dhya mahaprana. 2 Ds. దాకి ధావత్తు యావత్తు ఒత్తి పలకాలి. జ్ఞానాధ్యానం విశిష్యతే. ఇట్ ఈస్ నాట్ విశిష్యతే, ఇట్స్ నాట్ సి, విశిష్యతే. ధ్యానాత్, ధ్యా మహాప్రాణ. ధ్యానాత్ కర్మ ఫల త్యాగః. ఫ మహాప్రాణ. ధ్యానాత్ కర్మ ఫలత్, lat you join. Dhyanat karma phalat tyagah. Tyagachanti ranantaram. Tyagacha. Chanti. Cha mahaprana. Stress. Cha ki cha ottu otti cheppali. Tyagachanti ranantaram. Shreyo hi jnana. Shreyo hi jnana mabhyasat. Mabhyasat. Shreyo hi jnana mabhyasat. Shreyo hi jnana mabhyasat. Jnanad dhyanam. Jnanad dhyanam vishishyate. Vishishyate. Jnanad dhyanam vishishyate. Jnanad dhyanam vishishyate. Dhyanat karma. Dhyanat karma phalat tyagah. Phalat tyagah. Dhyanat karma phalat tyagah. Dhyanat karma phalat tyagah. Tyagachanti. Tyagachanti ranantaram. Ranantaram. Tyagachanti ranantaram. Tyagachanti ranantaram. Shreyo hi jnanamabhyasat. Shreyo hi jnanamabhyasat. Shreyo hi jnanamabhyasat. Jnanadhyanam vishishyate. Jnanadhyanam vishishyate. Jnanadhyanam vishishyate. Shreyo hi jnanamabhyasat. Jnanadhyanam vishishyate. Shreyo hi jnanamabhyasat. Jnanadhyanam vishishyate. Shreyo hi jnanamabhyasat. Jnanadhyanam vishishyate. Dhyanat karma phalat tyagah. Dhyanat karma phalat tyagah. Dhyanat karma phalat tyagah.
त्यागाच्छान्तिरनन्तरम् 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 ध्यानात् कर्मफलत्यागः त्यागाच्छान्तिरनन्तरम् ध्यानात् कर्मफलत्यागः त्यागाच्छान्तिरनन्तरम् ध्यानात् कर्मफलत्यागः त्यागाच्छान्तिरनन्तरम् श्रेयो हि ज्ञानमभ्यासात् ज्ञानाद्ध्यानं विशिष्यते ध्यानात् कर्मफलत्यागः त्यागाच्छान्तिरनन्तरम् श्रेयो हि ज्ञानमभ्यासात् ज्ञानाद्ध्यानं विशिष्यते ध्यानात् कर्मफलत्यागः त्यागाच्छान्तिरनन्तरम् Abhyasat, instead of mere practice without knowledge, jnanam, knowledge, shreyaha is better. Jnanat, better than knowledge without personal experience, is dhyanam, contemplation upon God. Vishishyate is better. Dhyanat, even better than dhyana, contemplation, is karma phala tyagaha, the surrendering of all the rewards of all your actions. Gaining spiritual knowledge is superior to physical yoga exercises. Deep contemplation is superior to the attainment of knowledge. Renouncing the fruits of all actions is superior even to deep meditation. When all attachments are surrendered, liberation is attained. అభ్యాసాత్, తత్వం తెలియకుండా చేసే అభ్యాసం కన్నా జ్ఞానం శ్రేయ, శాస్త్రజ్ఞానం మంచిది. జ్ఞానాత్, అనుభవం లేకుండా ఉట్టినే పుస్తకాలు చదివి తెలుసుకున్న జ్ఞానం కన్నా ధ్యానం, పరమేశ్వరుని ధ్యానం చేయడం, విశిష్యతే, ఇంకా మంచిది. ధ్యానాత్, ధ్యానం కన్నా కూడా కర్మఫల త్యాగ, సకల కర్మల ఫలాన్ని భగవంతునికి సమర్పణ చేసేయడం అనేటటువంటి త్యాగాత్, త్యాగం వల్ల అనంతరం వెంటనే శాంతి, పరమశాంతి కలుగుతుంది. అభ్యాసం కంటే జ్ఞానం గొప్పది, జ్ఞానం కంటే ధ్యానం గొప్పది, ధ్యానం కన్నా కర్మఫల పరిత్యాగం గొప్పది. సర్వసంగ త్యాగం వలన ముక్తి లభిస్తుంది. శ్రేయో హి జ్ఞానమభ్యాసాత్, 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 జ్ఞానాధ్యానం విశిష్యతే, జ్ఞానాధ్యానం విశిష్యతే, జ్ఞానాధ్యానం విశిష్యతే, జ్ఞానాధ్యానం విశిష్యతే, జ్ఞానాధ్యానం విశిష్యతే,
ज्ञानाध्यानं विशिष्यते ज्ञानाध्यानं विशिष्यते ज्ञानाध्यानं विशिष्यते ज्ञानाध्यानं विशिष्यते ज्ञानाध्यानं विशिष्यते श्रेयो हि ज्ञानमभ्यासात् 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 ज्ञानाध्यानं विशिष्यते ध्यानात् कर्मफलत्यागः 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 त्यागाच्छान्तिरनन्तरं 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 ध्यानात् कर्मफलत्यागः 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 त्यागाच्छान्तिरनन्तरं
ध्यानात् कर्मफलत्यागः त्यागाच्छान्तिरनन्तरम् ध्यानात् कर्मफलत्यागः त्यागाच्छान्तिरनन्तरम् श्रेयो हि ज्ञानमभ्यासात् ज्ञानाध्यानं विशिष्यते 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 ध्यानात् कर्मफलत्यागः त्यागाच्छान्तिरनन्तरम्